gatoya kuba naramenye Yesu izina ry'igikundiro nirishigwe hejuru enze na karamaze vuga ako karahaye aho mupfasoni abo hariya hejuru Yesu nahabwa icubahiro abo hasi Yesu nahabwa icubahiro ndafise ikintu nagomba gushimira Imana yankoreye Yesu nashimwe ni ikintu Imana yanyibukije gihagaze ku mwana wanje yitwa Akisa aze hano mu mubone Yesu nashimwe narimaze imyaka 13 ntahagaraye imbere y'ishengero ngo shima Imana imyaka 13 ndi mu kigeragezo ariko Yesu yarantabaye no musi nico gituma ndiko ndashima Imana sinihanze na gatoya kuba narimenye Yesu ushima Imana vuga Imana yagukoreye Yesu nashimwe nashimwe Yesu nashimwe Yesu uyu mwana wanje Imana yampaye namuvyaye bigoranye ndamuvyara atekeye mu kirago yaratekeye mu kirago ndamuvyara atekeye mu kirago nimufashe gatoya tuzamurira Imana icubahiro uyu mwana namuvyaye akwijije umwaka n'amezi 3 munda ari munda wewe ufise ikibazo utega amatwi wumvirize Yesu nashimwe Yesu indirafata imaze umwaka n'amezi 3 ndagenda kwa muganga ngiye kwa muganga banyandikira imiti yo gufata iyo miti icamara ukwezi kose ifishi yanje abaganga barayishibura Yesu nashimwe kuba muri Yesu ni vyiza cyane aho bica bigenda gute rero umudogiteri yanyakiriye yaciye agenda mwikonje amaze kugenda navyaye ari uko agarutse ukwezi guhera wavyaye ari uko agarutse ucuravyara rero Yesu nashimwe tugorore kubaka Imana ngo asharavyara rero Yesu nashimwe Yesu maze barashira ahantu barambwira ngo ryama bampa uwo muti Yesu nahabwa icubahiro ngomba gushinga intaho uyu munsi Yesu nashimwe maze bamaze kumpa uwo muti numva ikintu kirirashe Yesu nahabwa icubahiro nibaza ngo ndavyaye nkumbe nturikamwe ugwiri Yesu nashimwe vugira muri mikoro kandi uvuge byose vugira muri mikoro bari bazi ko ngomba gupfa ariko Yesu aravuga ngo baho kubw'ijambo Yesu yavuze ndongera kubaho aho nyene caninjira muri koma ivyanje biba birarangiye Yesu nashimwe nibaza navyaye nkumba umwana ntiyamvuyemwo hamvuyemwo mwugwiri Yesu nashimwe Yesu nahabwa icubahiro maze Yesu arankura mwugwiri ariko caninjira muri koma ngiye muri koma nibaza ngo navyaye ivyakurikiye ntavyo namenye ibindi barabimbariye Yesu nashimwe
maze rero ba muganga baravuga ngo mukoreshe ubuhinga mwize, hanyuma Imana ibafashe uyu muntu ntimumubage, hariyo umwana mu nda ariko arafise ikibazo. Yesu nashimwe. Maze barakora uko bashoboye bankuramwo umwana atekeye mu kirago. Yesu nashimwe. Ndashimye uyu mwana wanje aheruka kubatizwa, Imana yanyeretse ndi hariya inyuma y'urusengero ngo niwibuke ingene umwana wawe namutabaye, genda ushingire intaha abandi. Yesu nashimwe. maze bamaze kunkuramwo uwo mwana ntabwo yarize, baca bamushyira mu cyuma hejuru baramucurika, amaze iminsi 3 icyuma kirikoma. Yesu nashimwe. Yesu nahabwe icyubahiro. Yesu nashimwe. Maze rero iminsi 3 iheze umwana araba muzima, nanje ndahembuka, nongera kwitegereza abantu, mbona imiduga iriko iragenda, nongera gushima Imana. Yesu nashimwe. Maze gutaha muhira numva umenga birarangiye, numva umenga biraheze. Oya ntivyari biheze, nkumbe harimwo ivyasigaye mu nda. Tukagira uheze Jackie. Yesu nashimwe. Tukagira uheze amasaha yanjye oya pasiteri ndakwinginze umbabarire. Ndakwinginze umbabarire Papa. Maze ndabivuge ntibirahe. Yego sha, vuga bikeye. Yesu nashimwe. Vuga bikeye sha. Burya tsitaye nababara mu rubavu. Uwo mwana akimvamwo yasohotse akuye inyama ngaha mw'uru rubavu. Yesu nashimwe. Iyo nyama imaze kuvayo ngwaye umutwe nawo ugwara ngaha, zitaye na zitara ngaha. Yesu nashimwe. Baca basubiza kwa muganga, baca bavura igikomere, maze bakivuye nibaza ngo nakize, ariko yari isahira ikiregereza. Nagomba guhura na Yesu, ngomba ndababwira impamvu nahuye na Yesu. Yesu araza arasanga mw'ijoro arambwira ngo yewe Jacqueline, ngomba ndagukize. Nkumbe hari ibiriyo mu nda vyari vyarasigaye vyaguma binjya muri uru rubavu ari mu gisebe. Yesu nashimwe. Yesu araza arambwira, Yesu yanyeretse mu buryo butangaje, arambwira ngo ngomba ndagukize. Yesu nashimwe. Mbega muragomba kumva ko yankijije? Nashimwe. Maze Yesu arambwira ngo yewe Jacqueline, ngo hagarara ngaha imbere ndagutabare. Yesu ndahagarara nkaha, arambwira ngo genda hariya ku rusengero, mu kuvuguka hariya mu munara. Ndagenda ndahagarara. Yesu arambwira ngo ikintu ngomba nkukorere, ngo ntiwogikorako udafise ubushobozi. Yesu aca arankora mu biganza, ampa inkomezi, arankomeza, aca arafatisha ico kintu yankuyemwo cari kingana n'iyo bafe, cari kimeze nk'ikinyigimbe. Arambwira ngo ngomba ndakwereka uburebure bwaco. Ndagenda ndazingurura, ndagera hariya ku munara w'urusengero, nari nk'isengera kurubuye niho nasengera. Arambwira Yesu ngo wabonye iki kintu? Mugabo nibajije ngo nindikorotse, kuko kurya indikorotse niko vyagenze. Yesu arambwira ngo raba iki kintu ndagukuyemwo. Maze amaze kukinkuramwo ndamubaza ngo none iyi ndikorotse noza kuyihamba hehe, ko numvise bavuga ngo indikorotse itaragera bayihamba mu gitoki. Oyaye ntibayihamba mu gitoki. Nari ifise igitoki imbere y'umuryango, nari nzi ko arico tuzohamba mw'ico kintu. Maze Yesu rero arambwira ngo iki kintu tugihanje muri irya ngundu y'igitoki, ngo abantu bose bo kuri uyu mutumba bovyuka bapfuye. Wumva ico kintu Yesu yankuyemwo. Yesu nashimwe. Umuntu yabinkoreye, yemwe bantu b'Imana, yarazi nuno musi, guhera uyu musi ambwira ngo ndi umurozi. Yesu nashimwe.
Yesu nashimwe. Maze rero Yesu acarambarira ampa itegeko ngo ndakubwiye yewe Jacqueline ngo ntuzusubire kwinjira mu iteraniro utambaye igitambara. Yesu ndamubwira toya nta gitambara afise, nta n'amahera 500 naronka, mu ndwi nateka 3. Yesu nashimwe. Aho ubona narahuye n'inzara, no kubwira ikintu cyiswe inzara, naramaze umwaka wose ntagenda gusenga, ngenda gusa nirirwa nicaye mu nzu. Umunsi umwe ndabwira umukozi w'Imana n'abamukamenge, Yesu canumva indirimbo ngo bibwira Yesu, bibwira Yesu ni we mukunzi wawe, bibwire Yesu